Selâm aleyküm, Millet telekanalı ve İnsta-seyaat yayınımız kene de sizni tekrarlanmaz maceralarğa davet ete. Qırımımıznen daa da yaqın tanış olmaq azırsız? Bilet endi aldıq ve bugün Sudaq yanında yerleşken acayip bir qasabasına yol alamız ve onıñ serlevası Novıy Svet. Kettik! Novıy Svet qasabası Sudaq yanında yerleşti, başqa şeerler yanında yoq, şunıñ içün mında unikal ekosistema. Al-azırda mında bir yarım biñge yaqın insan yaşay, şu raqam er yılı kelgen turistlerniñ sayesinde çoqlaşa. Qasabanı knâz Golitsın teşkil etti ve Paradis adını berdi. 1978 senesi qasabanıñ adı Novıy Svetke deñişe. Novıy svet! Novıy svet, mında vaqtını siz şeñ, meraqlı ve aktiv keçire bilesiñiz. Yazda köyde er bir kurort yerlerinde kibi çeşit mot eglenceler bar. Amma Novıy Svet bütün yıl devamında turistler içün pek meraqlı bir köşeçiktir. Tabiat abideleri, foto içün pek yahşı kelişken yerler. Qasaba er taraflama dağlarnen sarılıp alınğan, şu cümleden mında unikal mikroiklimi, onı daa da yahşı qışta duymaq mümkün. Qomşu Sudaqta yel olsa, mında ise aksine. Dağlar bu yerniñ ayırılmaz parçasıdır, Quş Qaya, Qoba Qaya, Qapçıq burnu ve Qaraul Oba. Şübesiz, bu taraflarnıñ eñ populâr tabiat abideleri sayılmaqta, olar aqqında mıtlaqa sizge tarif etecekmiz. Nasıl manzara ve avalar! Anda ise uzaqta belli Meganom burunı körüne. On doquzıncı asırda Lev Golitsın kinazı mında evini satın ala, şu cümleden qasabasınıñ tarihı de başlana. Belli olğanı kibi, Golitsın keyfiyetli şarapnıñ mühlisi edi ve tamam bu yerde o öz ilk yüzümciliklerini de saçtı. Belli olğanı kibi, knâz Golitsın Novıy Svet tarihınıñ esas şahıslardan biridir. Büyük şirketni teşkil etip, Golitsın yerli sakinlernen de yahşı munasebetlerde bulunğan. Qırımtatar halqı onı ürmet etip, oña Deli Arslan dey edi. Şimdi ise Golitsın soqağına yol alamız. Golitsın yolunı tapmaq pek qolay. Turistik marşrut yanında ise malümat tahtası yerleşti. Er şeyni qolaylıqnen tapa bilesiñiz. Onı 1912 senesi knâz Ekinci Nikolaynıñ kelmesine azırladı. Golitsın yolundan Novıy Svet qasabasınıñ daa bir belli yerge manzara açıla, mına bu dağına ve onıñ serlevası Quş-Qaya. Kerçekten de dağ qanatlarını toplağan quşqa oşay. Golitsın yolunıñ eñ başından soñunace. Fotosuretler içün yerler çoq. Mında sıq-sıq fotosessiyalarnı keçireler. Golitsin yolunıñ uzunlığı üç kilometr, amma bazı menbalarğa beş da yazalar, amma ep bir biz azırmız, dostlar. Yol çoq oñaytlı, şu cümleden biz bir şeyden qorqmayıq. Dostlar, tek baqıñız, bu yerni birinci kere degil körem, amma er vaqıt acayip teessuratlar. Bunı tabiat yarattı. Yolunıñ esas bezetüvi ve noqtası mına bu Grot Golitsına ya da Şalâpina. Mında oturıp siz özüni aqiqiy kinaz kibi duya bilesiñiz. Deyler ki, tamam bu yerde Golitsın öz şaraplarını saqlay edi. Golitsın grotu Yeşil körfezde yerleşti. Tek tasavvur etiñiz, evelsi bu yerlerde Golitsın keze edi. Bazı malümatqa köre, bu yerni Födor Şalâpin ziyaret etip, yırlağan eken. Şu cümleden grotnıñ ekinci adı da peyda oldı. Bu kerçekmi-yoqmı bilmeyik, amma muzıkantlar kerçekten de bu yerni seveler. Mında akustikası pek yahşı. Biz de bu yerde çalğıcığa rastkeldik. Büyük zevq ile onı diñledik. Biz azçıq boldurdıq, amma yahşı ki, yol boyu mından böyle skemleler bar, siz oturıp raatlana bilesiñiz. Biz ise yolumıznı devam etecemiz. Yolunıñ daa bir belli yeri mına bu Kapçik burunı, onıñ artında ise Qaravul oba yerleşti. Şimdi biz tamam bu yerge yetecemiz. Golitsın yolunen kezip, dülberden dülber Mavı körfezni köremiz. Añlağanıñızğa köre, yolda siz üç körfez körecesiñiz, Yeşil, Mavı ve Çar. Mına biz Çar körfezine kelip yettik. Tamam mında ekinci Nikolay raatlağan eken, suv mında ter-temiz. Mına biz Qapçıq burnunda. Söz sırası, onıñ eñ yüksek noqtasına kiriş yasaqtır, çünki bu qaflı ola bile. Kerçekni aytsaq, bazı insanlar ep bir anda keçe, amma biz bunı yapmadıq, sizge de teklif etmeyik. Skvoznoy grot, tabiiy qoba ve evelsi mında kiriş qapalı edi, çünki mında pek telükeli, töpeden taşlar, işte, tüşe. Amma, dostlar, biz bir şeyden qorqmayıq ve şimdi tamam bu yoldan keçecemiz. Grot içinde bulunmaq kerçekten de havflı, amma şu yerge kirseñiz, çoq vaqıt devamında anda kezmek teklif etmeymiz, töpeden taşlar tüşe bile. Niayet, dostlar, ışıq, elbet ki, grotnıñ soñu, bu deñizge çıqışıdır. Daa bir unikal obyekt ve onıñ serlevası Mojivelovaya roşça. Mında Qırmızı kitabına kirsetilgen terekler öse ve, elbette ki, bu yerniñ avası er bir insannı tedaviyley bile, çünki tamam şu terekten çıqqan maddeler bizim vucudımız pek faydalı ve çoqusı insanlar mında tamam nefes almaq içün keleler. Yardıç, yani mojivelnik, bu er vaqıt yeşil olğan ösümliktir. Onıñ bazı çeşitleri 3000 yılğa yaqın yaşay bile. Şu cümleden bu ösümlik uzun ayatnıñ timsali sayıla. Şu ormanda ardıçnıñ farqlı çeşitleri öse. Bundan da ğayrı, tamamında Qırmızı kitapqa kirsetilgen Stankeviç çamına da rastkelemiz. Demek, mında bulunıp, siz aqiqiy fitoterapiyadan keçe bilesiñiz. Dostlar, böyle tabiat obyektlerde mına böyle malümat tahtaları bar ve men sizlerge olarğa diqqat ayırmaq teklif etem. Ne içün? Mında, misal olaraq, tamam şu yerde yaşağan ayvançıqlar aqqında malümat berilgen. Tek tasavvur etiñiz, Qırmızı kitabına 52 ayvançıqnıñ çeşiti kirsetilgen ve keliñiz, bu unikalligini ve bu tabiatını saqlayıq. Novıy Svet uzaqta qaldı, demek biz bu qasabasını qaldıramız. Amma eminmiz, yaqın arada körüşirik. Bizim yayınımız ise soñuna keldi. Kelecek aftada biz mıtlaqa sizni ayrette qaldıracamız. Millet telekanalından ayrılmañız ve Qırımnı seviñiz!